khaklayo norok ano video bai paithak jra gedaloi tongane hinui roksa borok sibuk musleno pusimani tei bo a sibuk musleno belaike hamjago tei a sibuk muslebo a borokno belaike hamjago tei bo thuprobo a sibuk musleno logiwo tei gobagai bo bai kunike thowo bo sibuk musleno chikon purono puchikha tei tabo hingke balogei bo thangka tei aboni bagai tabo hingke tebo torkha tei a sibuk musle tabo hingke tamjani wngkha ada se saliabo ada sana se pura muthage rekha je sapano bono bin malik sadi hini riwinaikha sinjo kathirok phano riwinaikha tobo se bo saya hake bin malik belaike wana jakha tei bin malik wan chika obo mungsasik bemar se manje khana tamni bage ada salia hake bo salsa doctor noro tlangai thangka a sibuk musle no tei bo a doctor no a sibuk ne pura kok sawi khanarikha hake doctor bono sungka a sibuk musle koidin ramoi bo ada se tongkhana henei hake bo saka 10 din roglai thangka tabuk pointo se bo mai saya ada saya jese phano rikhe bono kun phano se sanani nailia hake bo ketekma romoi doctor bai kok salaikya tei doctor bono sai khanarika hai hinei a sibuk musle bo ada saya mi tongmani bene karon wngkha a sibuk musle tabuk mani kotor no khoanani se naisingei tongo bo ada saya angmani hingke nono sanani bagai se bo tabuk ama hai ongi tongo je kuno ada kotor moroknani sikang borok wanso grawo tei map nawo eibo 12 dinni bisingo hingke borok porapori monoge hojom khlai khibiwo aw akongni bising tei sing obno sremong mano kaisa belaike bondo kaham tongmani a bondo no saljatam ongai thang hake bayabrok noro ana channel no tabu bo subscribe khai ko hingke please subscribe khai di tei ama hana ang noro tei bo video kaham sramai phunongnai hake joto dolongna hambai।